häbi on, aga ei tunne. Või nagu Kalle Laaneti puhul võiks öelda, häbi vist ka ei ole, et polegi midagi tunda. Nimelt avaldas Eesti Ekspress 16. märts selle aastal artikli selle kohta, kuidas Kalle Laanet on lasknud hüvitada riigil üürikulusid seoses korteriga, mida tema on üürinud oma kasupajalt. Või noh, kasupaja ainuomandis olevalt ettevõttel. Ja siin Eesti Ekspressi artikli pealkirjas on ka kenasti jagatud Laaneti tsitaati selle kohta, kus ta ütleb, et ma ei arva, et peaksin käima pilk maas. Ehk just kui ei ole midagi, mida häbeneda, mis on meidi vastuoluline pidades silmas, et samal päeval tulid ka juba uudised selle kohta, et Laanet otsustas tagasi astuda justiitsministri kohalt. Selle tagasi astumise kohta ta küll kommenteeris, et teeb seda selleks, et tagada õigus, selgus ja valitsuse töörahu otsustasin täna, et ei jätka justiitsministrina. Ja siin ta väidab lisaks, et teine põhjus minu tagasiastumiseks on see, et avalikkuses on isikliku rünnaku alla sattunud minu lähedased, kes ei ole seda kuidagi ära teeninud. Ma ei tea, ma ei ole krooniliselt internetis selles suhtes, et ma ei loe kõiki uudiseid, aga nii palju kui ma olen pinnapealselt viimased päevad uudiseid vaadanud, ma ei ole küll täheldanud ühtegi rünnakut Kalle Laaneti lähedaste vastu. Ainus meediakajastus seoses Laaneti lähedastega ongi olnud see, et Laanet on ministrina suunanud maksumaksja raha oma lähedasele. Ja kuidas seda nimetab isiklikuks rünnakuks avalikuses, siis see oleks veider. Aga ma ei tea, võibolla ta pidas silmas mingit teist rünnakut. Igatahes tõi Eesti Ekspress avalikus ette fakti, et Laanet on kahe ministri ametiaja jooksul, ehk kõigepealt, kui ta oli kaitseminister aastatel 2021-2022 ja nüüd, kui ta oli justiitsminister alates aastast 2023, et ta on lasknud maksumaksjal kinni taguda üüriarveid, mida on tal esitanud tema enda kasupoeg oma ettevõtte kaudu. Ja siin on juures korruptsiooni hais, või noh, selles mõttes korruptsiooni hais, et tundub olevat tegemist võibolla korruptsioonivastase seaduse rikkumisega ja täna 18. märts tuli uudis selle kohta, et Keskkriminaalpolitsei algatas Kalle Laaneti suhtes väärteo menetluse just nimelt seetõttu, et võibolla, et Laanet on rikkunud toimingu piirangu keeldu. Kes seda kanalit varem on vaadanud, teab, et ma olen sellest juba rääkinud Raul Eametsa kaasuse valguses ja ma räägin uuesti, siis selle juhtumi puhul siin on ka paar maru naljakat seika. Esiteks, üleüldse, et Laanet ütleb, et nagu just kui ei ole põhjust pilk maas käia, ehk ei ole häbi, nagu polekski midagi valesti teinud, teisalt ta ometigi astub tagasi, ehk just kui nagu oleks piisavalt suure asjaga tegemist. Samas, kes teab, mis toimub taustal? Teadagi on Laanet olnud siin vastasseisus prokuratuuriga ja on olnud igasuguseid pealkirju ja uudiseid, et kes kellega mis vestusi talletas või salvestas või mis iganes. Ehk mina tabakodanikuna üle kindel, et Laanet just nüüd selle skandaali pärast tagasi astub, kui ta ise väidab, et nagu ei ole põhjust pilk maas käia, aga naljaks on see seepärast, et Kalle Laanet ilmselgelt käitus valesti. Kirss iroonia tordil. Justiitsministeerium on see, kes seaduse järgi on korruptsiooni vastase tegevuse koordineerija Eestis. Ehk kui justiitsministeerium vastutab korruptsiooni vastase tegevuse koordineerimise eest ja samaaegselt on justiitsministeeriumi eesotsas justiitsminister, kes isegi ei mõista korruptsiooni vastas seadust või selle nõudeid, siis on veidi naljakas. Aga lähme tagasi algusesse. Mis on siis need faktid? Eesti Ekspress nimelt avaldas seda, et Laanet oli siis üürinud ettevõttelt, mille ainus osanik ja ainus juhatuse liige on tema kasupaeg, ehk siis tema abikaasa poeg eelmisest suhtest. Ta üüris korterit Kentmani tänaval, Tallinna kesklinnas, 62 ruutmeetrit ja praegu sai ta sellest hüvitist, ehk siis 23 aastal, 870 eurot. Alates aastast 23 on reeglistiks selline, et seda hüvitist võib saada ulatuses kuni 15% ametipalgast. See ametipalk oli justiitsministrile eelmisel aastal 7000 eurot. Muidugi see tõuseb. Möödunud aastal siis oleks hüvitise maksimumsumma olnud veidi üle 1000 euro ja Laanetele siis hüvitati korteri üüri 870 euro ulatuses. Vanasti oli see piir, ülempiir, seal hüvitise jaoks madalam 448 eurot, nii et see piir on oluliselt tõusnud. Ja kokku siis hüvitati seda raha Laanetile oma kasupaja korteri üürimise eest summas üle 12 000 euro. Ja milles siis on probleem, et miks ei võinud siis Laanet üürida korterit oma kasupajalt? Ja vastus on, et võis küll, aga ta ei võinud lasta riigil seda kulu hüvitada. Ehk see üldprinsiip siin taga on see, et ametiisik ei tohi kasutada oma positsiooni selleks, et suunata maksumaksja raha endaga seotud isikutele. Ja nii on ka konkreetselt kirjas õigusaktis nimega Vabariigi valitsuse liikme eluaseme kulude hüvitamise kord. Siin on kirjas, et kui valitsuse liige esitab selle avalduse, et palun hüvitage mulle elamiskulud, siis ta peab kinnitama, et see üürileping ei ole sõlmitud isikuga, kes on temaga seotud isik korruptsiooni vastase seaduse mõttes. Firma,
mille ainuosalus kuulub tema kasulapsele, on korruptsioonivastase seaduse mõttes temaga seotud isik. Ehk näiteks, kui Laanet oleks lasknud hüvitada kulusid seoses korteriga, mida ta üürib oma parimalt sõbralt, oleks olnud probleemi. Aga korruptsioonivastane seadus ütleb väga selgelt, et ameti isiku alanejaks sugulaseks, ja alaneja sugulane on kindlasti tema seotud isik, aga alanejaks sugulaseks loetakse ka tema abikaasa või registreeritud elukaaslase laps. Ehk täiesti selge on see, et Laaneti kasupoeg, tema abikaasa laps, on temaga seotud isik korruptsioonivastase seaduse mõttes. Täiesti selge on ka see, et tema kasupoja ettevõte on Laanetiga seotud isik korruptsioonivastase seaduse mõttes. Ja täiesti selge sellest kulude hüvitamise korrast on ka see, et kulude hüvitamist ei või paluda, kui üürileping on sõlmitud seotud isikuga. Ehk tegelikult tundub nagu kõik väga lihtne. Aga ka internetis eestlased foorumites, olgu ma ausad, ma loen ainult Reddit foorumit, aga Redditi Eesti foorumis näiteks, oli ka inimesi, kes leidsid, aga mis vahet seal on? Mis vahet seal on, kas hüvitis läks korteri eest, mis kuulub mingi suvalisele tegelasele versus mis kuulub temaga seotud isikule, näiteks kasupojale. Ja vahe ongi täpselt selles, et ühel juhul suunab ametiisik raha, mille ta saab tänu sellele positsioonile, mis tal ametiisikuna on, eks ole, valitsuse liikme eluaseme kulude hüvitis saab ainult valitsuse liige, see on tal positsioonist tulenevalt, ta suunab selle maksumaksja raha endaga seotud isikule. Nagu ma ütlesin, kui see üürilandja oleks olnud Laaneti hea sõber, siis tõenäoliselt ei oleks probleemi olnud. Ja avalikus sektoris üldiselt võib öelda, et kehtib selline reegel, mis kohtumenetluse puhul on midagi, mida raiutakse juuratudengitele algusest peale, et kohtumenetlus ei pea mitte lihtsalt olema aus ja erapooletu, vaid ta peab ka näima aus ja erapooletu. Ja avaliku sektori vahendite kasutamisel täpselt sama olukord, et küsimus ei ole mitte ainult selles, et see oleks aus ja objektiivne, mis toivub, vaid see peab ka nii näima. Ja paraku ei näi asjad reeglina ausad ja objektiivsed, kui ametiisikud saavad suunata enda ametipositsioonist tulenevalt ressursse enda lähedastele. Laanet küll ise väidab, et see lihtsalt oli parim pakkumine sel ajal turul, aga see väide on veidi kahtlane. Miks ta on kahtlane? Sellepärast, et ERR-is ilmunud artikli järgi on Laanet praegu seda korterit renoveerinud või renoveerimas ja tahes on ERR-i artiklis kirjas, et Laanet ütles, et elab kasupoja ettevõttel kuulevas korteris ka praegu, kuid üüri enam ei maksa, sest ta tegi seal remonti ning kulud tasa arveldatakse. Millest ma järeldan, et see korter ei olnud enne remonditud? Ja see korter oli 62 ruutu, okei, Kentmanni tänaval, aga 870 eurot remontimata korteri eest Kentmanni tänaval 62 ruutmeetrit. No, võite ise teha kinnisvaraportaalid lahti uurida, mina vaatasin KV-st ja kui ma otsin seal piirkonnas sarnase suurusega kortereid, siis ka remontitud kortereid on saada odavamalt, kohe mitusada eurot odavamalt kui see 870 eurot siin. Aga teine küsimus on ka huvitav see, et aastatel 2021-2022, kui siis Laanet oli kaitseminister, toon oli see hüvitamise kord teissugune, siis oli hüvitamise ülemmäär 448 eurot. Aga siit artiklist ei tule välja, kas sellel 2021-2022 perioodil, kas siis üür oli ka selle võrra madalam? Või üür oligi kogu aeg 870 ja lihtsalt varem sai Laanet vähem hüvitist, sest hüvitise määr oli madalam. Ja siin on kaks varianti. Ütleme, et üür oligi varem madalam. Ütleme, et üür oligi varem juhuslikult kuskil seal eelmise hüvitise ülempiiri juures. Ei tea, eks ma praegu lihtsalt spekuleerin või teoretiseerin, et mis võis olla. Kui see üür varem oli madalam, siis on ilmselge küsimus see, et miks see üür nüüd hüppas aastal 23. Ja kui tuleb välja, et see üür oli varem ka nii kõrge, kui see üür oli ka aastal 2021-2022 870 eurot, no siis mitte mingil juhul ei oleks saanud see korter olla parim valik parima hinnaga sel ajal, sest 21 oli ikkagi veel otsapidi pandeemia aeg ja üüriturg kindlasti ei olnud sel ajal nii tipus, et remontimata korter 62 ruutu oleks olnud üürihinnaga üle 800 euro. Ehk siin on põhjust kahelda Laaneti väites, et see korter oli parim valik sel hetkel ja on pigem põhjust arvata, et ta valis selle korteri sellepärast, et see oli tema kasupoja oma, ehk siis nagu raha jääb pere sisse. Täpselt see kahtluste jada ongi põhjus, miks korruptsioonivastane seadus üldse ei luba sellist olukorda, kus maksumaksja raha jõuab ametiisiku lähedaseni. Sest siis peaks iga kord hakkama kontrollima, kas tegelikult ka objektiivselt oli tegemist mõistliku raha kasutusega. Ja samuti võtta üks kõik missugused mingid riigihanked või teenuste sisseostamised. Miks on näiteks nii, et need, kes valivad seda, et noh, kellelt me mingit teenust ostame, mingit kinnisvara või mis iganes, millega riik tegeleb, miks on nii, et seal otsustusorganis ei tohi olla inimesed, kes on seotud nendega, kes võib-olla pakkumisi teevad? Võib-olla komissioni esimehe poja ehitusfirma teebki objektiivselt kõige parema pakkumise. Miks ta ei võiks seal osaleda? Miks komissioni esimees ei võiks oma tööd teha seal samas komissionis? Aga täpselt sellepärast, et vältida olukorda, kus peaks hakkama kontrollima
seda, kas tegelikult ka oli tegemist erapooletu otsusega. Ja kui ametiisikud teevad tehinguid ja toiminguid ja otsuseid, mis on seotud nendega seotud isikutega, lähedaste inimestega, siis on alati see kahtlus üleval. Aga siin olukorras on tegelikult kolm naljakat asja, mis ma tahan eraldi esile tõsta. Et okei, Laanet siin ei eitagi, et jah, üürisin jah, kasupoja korterit või noh, kasupoja ainu omandis oleva firma korterit. Ta ei eita seda, ta on ju ise kuluhüvitamistdokumendid esitanud, aga siin on kolm naljakat asja. Esiteks, Laanet teeb näo, et ta üldse nagu ei saanudki aru, et selles oleks midagi vale, kuigi, nagu ma teile ütlesin, on olemas üks õigusakt, see on määrus, mille on vastu võtnud Vabariigi valitsus ise ja see määrus ütleb, et kui Vabariigi valitsuse liige teeb selle avalduse, et palun nüüd mulle eluaseme kulusid hüvitada, siis ta peab seal kinnitama, et ta ei ole üürilepingut sõlminud endaga seotud isikuga korruptsioonivastase seaduse mõttes. Ja Laanet nagu nii Eesti Ekspressi kui ka siis selle ERR-i artikli järgi kuidagi kehitab õlgu, et noh, ma ei tea, et nagu just kui ta ei oleks sellega kursis olnud, et see ei ole lubatud. Aga samas, kui Eesti Ekspress küsib talt, et kas te peate sellisel moel maksumaks ja raha kasutamist eetiliseks, selliselt, et üle 12 000 euro liikus maksumaksjal teie positsiooni tõttu teie kasupoja ettevõttesse, kas on eetiline, siis selle peale ta tsiteerib Vabariigi valitsuse seaduse paragraaf 33 lõiget 1 selle kohta, et tal on õigus eluaseme kulude hüvitamisele, aga väga mugavalt jätab viitamata sellele määrusele, mis on selle sama paragraafi teise lõikalusel vastu võetud, mis ütlevad must valgelt, et kui sa esitad avalduse kulude hüvitamiseks, siis sa pead kinnitama, et üürileping ei ole sõlmitud näiteks sinu kasupojaga või tema ainuomandis oleva firmaga. See on niivõrd irooniline, et ta suudab tsiteerida seda ühte sätet, mis on talle kasulik, et näe, mul on ju õigus, aga mitte seda teist sätet, mis ütleb, et tegelikult niimoodi ei võinud teha, nagu sa tegid. See on esiteks. Teiseks, ERR-i artiklis on selline tsitaat Laanetilt. Alustan võib-olla sellest, et millal need rünnakud ja eriti veel isiklikud rünnakud on pihta hakanud ikkagi pärast seda, kui lugupeetud täna istuv peaprokurör ei saanud oma ringkonnakohtu esimehe ametikohta. Aga kui me räägime konkreetselt sellest kaasusest, siis parim hind, parim koht tolaja kohta. Nagu öeldud, väites, et parim hind, parim koht on objektiivselt põhjust kahelda, aga see viide, et Laanet lükkab siin kuidagi süü Parmasele ja ütleb, et tema pihta isiklikud rünnakud algasid sellest, et Parmas ei saanud ringkonnakohtu esimehe kohta, siis see on marunailakas. Kas Parmas hoidis sind relva ähvardusele ja ütles, et taotle kulu hüvitist üürilepingu alusel, mille sa oled sõlminud oma kasupaja ettevõttega? Vaevalt küll. Laanet tegi ise neid tegusid, mida tale praegu ette heidetakse. Ta ise otsustas taodelda eluaseme kulude hüvitamist olukorras, kus ta ei tohtinud seda teha. Ja siis järsku tuleb ja ütleb, et oi, isiklikud rünnakud algasid kellegi teisega seotud sündmusest. Esiteks ei ole see isiklik rünnak, kui sa justiitsministerina rikkud korruptsiooni vastas seadust, mis on täiesti justiitsministeriumi rida. Sina oled olid justiitsministeriumi eesotsas ja sa mängid lolli seoses korruptsiooni vastase seadusega. See on maru huvitav, et tema alustab ikka sellest kuidagi nutulaulust, et oi, isiklikud rünnakud ja peaprokurör on paha ja nii edasi. Jätame kõik selle kõrvale. Mitte keegi ei sundinud Laanetit taotlema kuluhüvitist olukorras, kus ta ei tohtinud seda teha. See oli tema enda otsus. Mis toob meid kolmanda punktini? Ja see on naljakas, sellepärast, et kui Laanetit küsitakse, et kuule, aga kui sa kulude hüvitamist taotlesid, sa pidid ju kinnitama, sest Vabariigi valitsuse määrusega ettenähtud kord ütleb, et sa pead kinnitama selle avalduse esitamisel, et su üürileping ei ole sõlmitud sinuga seotud isikuga, näiteks su abikaasalapsega. Sa ju kirjutsid dokumendel alla, sa pidid seda kinnitama. Ja siis Laanet ütleb, ja ma tsiteerin, ma jään praegu kindla vastuse võlgu, aga kui kõik ministrid on selle allkirjastanud, järelikult olen mina ka selle allkirjastanud, erinevate juristidega, kellega ma nõu pidasin, ütlesid, et see ei ole korruptsioonivastase seadusega vastuolus. Esiteks, kes kurat on need erinevad juristid, kes on vaadanud selle kanalil Eametsa videot, ma näen viite kuskile siia üles, siis ka seal oli tegemist olukorraga, kus tundus, et Eamets väidab, et oi, tema pidas juristidega nõu ja need kõik ütlesid talle, et mis ta teeb on õige. Olukorras, kus oli olemas ülikooli juhend, mis must valgelt toob üks ühele näite, Eametsa olukorraga ütleb, et nii tohis on vastuolus korruptsioonivastase seadusega. Ja kuskilt väidetalt ta leidis mingid juristid, kes said talle nii vale järelduse anda. Ja siin Laanet samamoodi, kuidagi kaitseb ennast sellega, aga juristid ütlesid. Esiteks küsimus, millal ta nende juristidega konsulteeris? Kui ta konsulteeris enne seda Ekspressi artiklit, siis järelikult ta oli mõelnud selle peale, et see võib olla vastuolus korruptsiooniseadusega. Ehk ta pidi olema teadlik sellest, et ta on sellise kinnituse kuskil avaldusel esitanud, kui ta ekstra veel juristidega konsulteeris. Aga ütleme, et ta konsulteeris pärast seda. Tuli uudis ja siis ta ruttu konsulteeris juristidega. Kes on need juristid, kes nii vale vastuse saavad tal anda? Need kodanikud oma väidetavate juristidega, kes neile sellist väidetavat vildakat nõu annavad, jätavad väga halva mulje juristidest, sest kui tegemist on päris...
Sest kui tegemist oleks päris juristiga, siis päris jurist vaataks korruptsiooni vastas seadust ja ütleks sulle minutiga ära, et jah, sinu abikaasa pojale kuuluv firma, kus ta on ainu omanik, see on sinuga seotud isik. Ning jah, kahjuks ei tohi taodelda kulude hüvitamist olukorras, kus sa üürid korterit endaga seotud isikult. Sest see on Vabariigi valitsuse määruses mustvalgelt kirjas. Mis ma siin öelda oskan? Kui meil on justiitsminister, kes ei mõista korruptsiooni vastase seaduse sisu ja kes konsulteerib juristidega, kes ei mõista korruptsiooni vastase seaduse sisu, olukorras, kus selle seaduse sisu koos toimes Vabariigi valitsuse enda määrusega on täiesti vaieldamatult mustvalgelt selge, siis nagu hakkab veidi usk kaduma. Jaja, ma tean, mul tuleb seal alla mingi kommentar, kes ütleb Nüüd hakkas usk kaduma. Ma tahaks ikka uskuda, et on seal poliitikute seas ka veel ausaid inimesi. Ja Laaneti kaasuse puhul, kui ta nüüd siiralt oleks arvanud, et see, mis ta teeb, on korrektne, kui see oleks nii, et ta tõesti ei teadnud, et see on korruptsiooni vastase seadusega vastuolus, see, mida ta tegi, sel juhul oleks ju kohane vabandada ja öelda, palun vabandust maksumaksjatele, et ma tõesti sel hetkel ei taibanud, et ma käitun valesti, ma hüvitan selle raha, riigieelarvesse ja astun tagasi. Jah, ta astus tagasi, aga ei tundu küll, et ta midagi siin väga kahetseks, nagu ta ütleb, ta ei näe, et tal oleks põhjust pilk maas käia. Aga mina küll arvan, et oleks. Üks asi on see, et sa oled inimene ja sa teed vea. Teine asi on see, et sa oled justiitsminister, käitud vastuolus korruptsiooni vastase seadusega ja siis sul jääb justkui õigust ülegi.